Ond dwi wir yn credu bod ein hawr ni wedi dod. Ac os na ddalwn ni a reidwn ni'r don hon nawr, ddaw na ddim ton arall. Ond mae hyn yn golygu torchi llewis a chwysu tymer bach. A bellach gewn ni ddim bwyntio bys at y sefydliad Saesnig, ond does dim gwasg yn hunain gyda ni. Mae'r BBC yn Saesnig. Mae'r BBC yn mynd i galw y Deyrnas Unedig yn genedl trwy'r amser. Dim papur dyddiol Cymreig gyda ni. So ni'n cael digon o arian o Loegr. Y gwir amdani yw, dyw'r pethau yma ddim yn mynd i newid fel mae pethau. Yr unig newid fydd yn newid pethau yw annibyniaeth i Gymru. Mae'r amser wedi dod ac yna y cewn ni greu cyfleoedd ein hunain. Offt i fynd cap in hand i fygera i Loegr, dim rhagor. Mae'r blaid lafur yn ein cynulliad cenedlaethol ni wedi gadael ni lawr yn ddifrifol. Mae Plaid Cymru lotri gyndyn i fi i weid y gair annibyniaeth, a'i weid e'n uchel a chyda balchder, annibyniaeth. Bobl, mae hilani ni, ac mae yna bethau y gallwn ni wneud. Felly, siwt i ni wedi gwneud hi? Beth allwn ni gyd i wneud? Y peth cyntaf yw i stopo edrych fan draw, ac yn lle hynny i edrych oddi fewn i ni ein hunain. Allwn ni ddim dibynnu ar ddim un o'n pleidiau gwleidyddol, ac y gwir yw, ddylen ni ddim. Ymgyrch y bobl ar lawr gwlad yw hon. Chi a fi, a dwi ddim yn ymgyrch ag i ddilywiau gwleidyddol a dylai hi ddim bod. Dyw pobl ddim yn edrych ar referendwm a chwestio fel hyn gyda lliwiau plaid, ac mi allan trio gwneud hynny bod yn ddifrodol iawn i'r ymgyrch dros annibyniaeth i Gymru. Yn enwedig gan nad yw un o'r pleidiau yma yng Nghymru wedi bod yn gwthio'r agenda hwn o gwbl dros y blynyddoedd diwethaf. Felly dewch i ni gael annibyniaeth i Gymru ac wedyn cael trafodaeth lawn ar Ewrop ac i ddiwledydd bach newydd yn rhan lawn ohoni. Oes mae rhaid i ni edrych oddi fewn i'n hunain. Beth yw ein cryfderau ni fel unigolion a fel cymunedau? Help pobl at ei gilydd, trefnu, creu tyflenni, sgrifennu erthyglau, cysylltu ar wasg, codi arian. Mae rhaid i ni fynd allan o'n comfort zone. Mae rhaid i ni groesi'r ffiniau. Rhaid siarad y pobl sydd ddim yn ein cylchoedd ni, a mae rhaid gwrando a siarad gyda'n gilydd. Ers y referendwm, dwi wedi gwneud yn fusnes i fi i godi'r mater annibyniaeth i Gymru gyda phawb dwi wedi gwrdd ar y llwybr, yn y siop mewn cyw, mynd yn unswydd i dafarn i drafod, wrth y peiriant coffi yn y gwaith, ei godi fe gyda pobl na fysych chi fel arfer yn trafod trwy'r beth gyda fe. A bod digon ewn i weid, chi'n gwybod nawr mae'r siarad sydd bod annibyniaeth a referendwm ar y ffordd i Gymru? I ni ddigon parod i siarad y pawb am y tywydd, wel hwn yw'r siarad tywydd newydd. Odi chi wedi clywed, gall fod annibyniaeth i Gymru yn y blynyddoedd nesaf. A bleidleisio chi drosto fe? A dyna ni, mae'r had wedi ei blannu. A meithrin yr had fydd cadw i siarad, cadw i mateb, cadw i fod yn angerddol, cadw i gynnig atebion. Mae'r atebion dwi wedi cael ar lawr gwlad hyd yn hyn yn ryfeddol. Cyw yn siop yn Penrhyn. I'd vote for that. Rhiant arall dieth yr adraeth. Chi'n meddwl bod ar y ffordd? Bydd yna'n gret. Menyw oedd yn potio roes i lift iddi. That is fine with me. Un o'r boes camera yn y gwaith. Os allwn ni fod yn siŵr y gallu ni aros ar y trad yn hunain yn economaidd, wrth gwrs bleidleisio ni dros y fe. Wrth iet yr ysgol. Ti'n meddwl gallen ni? O dwi'n meddwl gallen ni? Gallen. Siŵr y gallen ni. Rhaid gwrando gyda pharch ar sut mae pawb yn ei gweld hi, ac wedyn mynd ati i ddatblygu'r ddadl gyda unigolion a chyda grwpiau. Dim ennill pwyntiau, ennill y ddadl, ac hynny ar lawr gwlad. A sdim angen y Sun a'r BBC arno ni. Sdim byd fel cyfarfyddiad wyneb yn wyneb. Pan ddaw'r amser i'r Alban gael referendwm, dyma fydd y cyfle i ni ddweud, ac ni hefyd fel cenedl yn heiddi referendwm. A mae rhaid i ni fynd am referendwm yr un pryd ar Alban. Dwi wir yn meddwl hynny. Beth bynnag oedd canlyniad referendwm Ewrop yma yng Nghymru, di ni ddim owns llai o genedl na'r Alban. Felly siwt yn y byd ac yn wrthod rhoi referendwm i ni. Achos erbyn hynny, a sdim lot o amser gyda ni, mi fyddwn ni bawb sydd fan hyn wedi gwneud y gwaith caled ar lawr gwlad. A mi fydd pobl lawr gwlad yn awchu amdano fe. Ond mae rhaid tyrchu llewis a threfnu, a gwrando, a siarad, a gwneud.
golchi llewis eto, a threfnu, a gwrando, a siarad, a gwneud. Pided neb a gweud thon ni bod ni ddim yn barod. Am beth i ni'n aros, ta'n gwybod. Yn barod? Ni'n hen fod yn barod. Ac yn y ddadl hon, i ni'n mynd i'w chynnal ar lawr gwlad. Mae eisiau'r angerdd ar ei gwyddor ar un llaw, ynghyd ar resymeg a'r dystiolaeth ar y llaw arall. Gai diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod. Diolch yn fawr iawn i'r trefnwyr. Mae'r gwaith caled o'n blaenau ni. O felly bydde werth i ni orffen gyda yn anthem cenedlaethol ni. Mae hyn rhaid yn cael